Деле дика дерг доьхуш ма ву хьо. ХӀунда уьш Делан гергара болу? Цу меттехь, тӀаккха Ӏаббасо хӀун аьлла шен доӀан юкъахь? Я АллахӀ, Дела, аьлла цо, ткъа нохчийн маттахь дуьйцу шуна иза. ХӀокху наха хьалха баьккхина ша. Шен меттиг бахьана долуш, хьан пайхамарна тӀуллера. Ша цунна ден воша ву аьлла. Ша цунна дукха везаш хилла аьлла. Ша цо ден меттиг лоруш хилла аьлла. Хьалха ваьккхина кхара ша, олу цо. ТӀаккха цигахь кхин цхьа кхин хьадис доху. Оцу метте хьан далош ду и хьадис? Фатхьул Бари чохь далош ду иза, Ибн Хьажар Ӏаскъаланис далош ду иза. Ибн Хьажар Ӏаскъалани хьафизун фил хьадис хилла. ТӀаккха Хьуджжатул Ислам, миллион хьадис дагахь хӀуш. Амирул муъминин фил хьадис хилла иза. Амирул муъминин фил хьадис хилла иза. Ибн Хьажар Ӏаскъалани тахана иза пайда боцуш ваккха гӀерташ, къамел деш болуш болчу наха хӀун дийр дац? Мел чӀогӀа хьадисан го бина хила беза цо? Оцу тайпана хьадис дагахь хууш хилча, амирул муъминина фил хьадис хилча. Оцу Ибн Хьажар Ӏаскъаланис хьадалла цхьа кхин хьадис. Ибн Аби Шайбас далийна хьадис ду иза. «Иснадуху сахьихьун», аьлла билгалдаьккхина цо. Цунна иснад, цунна зеӀ, цунна диллар цӀена ду хьуна, сахьихь ду хьуна. Къамел деш верг эггара чӀогӀа усулул хьадис девзаш волу стаг ма ву, оццул чӀогӀа хьадис девзаш стаг ма ву иза. Тахана Бухари хьадисашна дина долуш долу шархьанашна юкъахь коьртехь лаьтташ ду Фатхьул Бари Ибн Хьажар Ӏаскъаланис дина долу. Цо далла хьадис. И йокъал хӀоьттинчу хенахь, йокъал хӀоьттинчу оха хало хьегна цара. Цхьаъ ваханера, Билал хилла цунна цӀе, цхьа кхин Билал ву иза. Хьадис хилла, асхьаб хилла, табиӀине хилла бохуш, къовсам бу цигахь, я асхьаб хилла, я табиӀине хилла иза. Ваха а воьдий, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна каш тӀе а воьдий, цо олу: «Я Расулаллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, истасқи ли умматик». Хьайн умматан догӀа дехахьа оцу. Оцу буьйсанна гӀенах го цунна Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ГӀенах го цунна. И хала, и хьадис лоруш Малику Дари ву. И Малику Дари ву, цхьа хьуна ЗахӀабичун вевзаш вац иза бохуша, иза оцу зӀене юкъе вахьа вужу гӀерташ хабар дуьйцу цара. Вай собар де, иза ма ахьа ЗахӀабичун ца вовзар хӀунда дуьйцу? Усул ГӀабат чохь кхечанхьа хьан вуьйцуш хӀун ву иза? Мила хьан вуьйцуш хӀун ву иза? Ӏумар ибн ал-ХаттӀаб, Дела реза хила цунна, цунна хазин хилла иза, цунна казначей хилла иза. Память дика йоцуш волу саг, тешам боцуш волу саг, дахлин тӀе вахийтур вара Ӏумарс, Дела реза хила цунна. И ву-кх и хьадис хьадуьйцу, Ӏала хилла ву-кх иза. Цо хьадуьйцу иза. Чоьхьа велира боху цо цхьа хан яьллачу хенахь и Билал. Чоьхьа ваьлла цо элира Ӏумар ибн ал-ХаттӀабе, Дела реза хила цунна, иштта Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна каш тӀе а вахана, ша иштта элира, шен гӀенах хуьлу Элча вайна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо элира шега: «ХӀай Билал, — элира цо, — ахьа Ӏумар ибн ал-ХаттӀабе шегара салам-маршалла дӀало ахь. Ахьа ала ахь цунна догӀа догӀур ду аьлла. Нахаца кӀеда-мерза хила ала ахь цунна», — аьлча, эццехь Ӏумар вилхина. Цигахь долуш долу далил хӀун ду? Цунна гӀан дац цигахь долу далил. Цо ша тӀе вахара, ша иштта а элира, бохучу меттехь Ӏумар ибн ал-ХаттӀаб элира: «ХӀан, дӀавала, хьан динарг ширк ма ду, дан мегаш ма дац, и цунна ала мегаш ма дац». ТӀаккха ца боху Ӏумарс, Дела реза хила цунна. ТӀаккха хаттар хила тарло церан. ТӀаккха Ӏумар ша хӀунда ца вахана цу тӀе? Вуьш шайша хӀунда ца бахана цу тӀе аьлла. Ӏумар гӀар мичахь вовшахкхетта ву тахана? Масала, вай маьждиг чохь вовшахкхетта, догӀа деха, ламаз деш бу вай. Вай ламаз деш вовшахкхетчи, ламаз динчу меттехь доӀа до вай. И доӀа дечу хенахь, масала, кхузара хьала а гӀевттина, аьртин коьрте а бахана, кхечанхьа а бахана, ма ца до вай и доӀа. Вай ламаз динчу меттехь доӀа до вай. Вайна юккъера хьовса а хьовсий, Делах кхоьруш верг, дешна верг, бакъахь верг, сий долуш верг лаха а лохий, доӀа дехьа, амин эр долуш доӀа дойту вай цунна. И доӀа ду цара цигахь динарг. ТӀаккха цу хенахь хилла болуш болу мушрикунаш, Делаца накъост вина болуш болчу наха, кешнаш тӀе а юхуш, оцу кешнашна Ӏибадат а деш, оцу кешнашна тӀехь жӀараш хӀиттош, цхьа хӀуманаш лелийна хилла. И ду Пайхамаро, Ӏалайхиссалам, лардинарг, асхьабаша лардинарг, хӀунда аьлча цара ширк дӀадаьккхина дуккха ца хилла цара. И лардина цара, амма и бохург дац, и цара цо ца даро, и хьарам хилар тӀе ца нисло хьо. И цо ца даро, хьарам хилар тӀе ца нисло хьо. Цо хьан аьлла хила деза иза, хьарам ду иза, мегар дац иза, тӀаккха кхидӀа, кхидӀа, кхидӀа.